tutayım ama tükünü. Abi yuklama. Ya ilahın keteye çıkma. Oy nereden geldin bu bir sıkım yun ne? Yun emas, dapenci bu. Dapenci? Bu ne kadar geldin hem de? Ya mani, soqıştırıla çıqqan. Soqıştırıla çıksam, atı koy, man beşine. Maya bir çabuk. Kız gitti. Ay yokup dedi bu, lavzıttı mı lavza? Oturup koydu. Oturup aptanın konuş bu ne? Sen dapenci bıraktın. Sen dapenci memsen? Ay yemedi ki bu bir bana açıp. Yeme lan. Yeme. Bana Ay yeme. yemedi. Ay yemem sen. Ay yakandı. Yeme. Sen dapenci bıraktın. Şu açıkta mani bir nahisan. Miyade. Bırak sen bana. Oho bu yerim yot yonu sempataydı. Ama bu çay belki sempataydı. Bizim aydık içmetimiz. Seni oylap bir yerim neş bir yerim sana hoş geldin. Rahmet kadinaş dostum. Ne şu tem uşak şeyler sendikke. Hey man yüz yaman çıkırdı bana. Mani yigen. Hadi. Taş avu. Mototan baha. Moda baha. Aşne. İşkin. Bu. O kuzuk yapmadık o skandal etmedi ama tamam o. Aslan moda yok mu? Ha? Motor bah. Mot dampong itu çıktı onu. Bizde demping bağ emas mı? Biz bir şey ilah koşun minimiz depla aldık onu. Bu sorap turgazmaydı ki sana deme. Bu motor biz minmeydiğinde ki onu. Ya bizdeki motor çatar patlam diye. Kızım dikkat durup gelmek. Ya bika emas. Motorniki işi var. O bika motor yok hazır ilah kon. Bankada kazanmak idim. Ha. Meni eşitimiz yok edip sana motorni bir bankaga yalıp koyay dep alaydı gel. Şuna berip tursan. Ha, motor poton yolg'ib attың mı? Tamam şuna. O tutayım ama tüküngni. Abi yuklama. Bak yuklama. Tamam sen. Nimen dedim ben bergamın demey bika baka baka. Sana ben geldi hatta cinço. Satak versem mi diyordun? Vay satta sana nimesini verir renk zaman kaldı oza.